Saluhutna angka na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Selamat Minggu palimahon dung Trinitaris ma di hita saluhutna. Horas jala dame na sian Tuhanta ma na mangarajai roha dohot pingkiranta di parpunguanta sadari on. Tongon tahe, apala di bagasan sadari on, marpungu do hita marparsaoran di bagasan ende. Makasih, Amang Inang. Makasih, Amang Inang. Bahasa Batakmu bagaimana? Mauliate, Amang Inang. Mauliate, Amang Inang. Sude ma hita mangalusi Amang Inang. Olo, satu, dua, ya. Olo. Oke, pulanglah sudah. Udah bisa pulang ini. Huoloi hami, sai paujung ma ulaon na pinongkami di bagasan rohanami, ramoti ma hami sasudena. Unang tung hamagoan sogot manang ise sian hami on. Togu jala iring-iring ma hami ganup ari, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhite-hite Anakmu Tuhan. I ma dohot tubuan ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Parbadia, andorang so dibuat. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, dipangumat ni si Pilatus, na marhata pajak do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua tolu dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so tutusan i. Disi ma Ibana. Hata sipaingot di si Aprilia Justika Leoni Sinaga. Kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Yohanes 14 ayat 6. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung dilehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nihurohanmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Hanna Olivia Manurung. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Matius 7 ayat 7. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung dilehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nihurohanmi, ai i do hangoluan. Amen. Disalo hamu ma pasupasu sian Debata Amanta i, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Gila Paola Pratiwi Hutajulu. Tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja. Sebab jika tidak demikian, kamu menipu diri sendiri. Jakobus 1 ayat 22. Sai burju ma ho asi las amate, jolo lehononku ma tu ho tumpal hangoluan saleleng. Parangehon ma hata na niguruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di Siska Monika Simanjuntak. Kuda adalah harapan sia-sia untuk mencapai kemenangan, yang sekalipun besar ketangkasannya tidak dapat memberikan keluputan. Sesungguhnya mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia, kepada mereka yang berharap akan kasih setia-Nya. Mazmur 33 ayat 17 sampai ayat 18. Sai burju ma ho asi las amate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan na saleleng-lelengna. Parangehon ma hata na niguruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Amanta i, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Fitri Desmaria Siregar. Dan jikalau kamu adalah milik Kristus, maka kamu juga adalah keturunan Abraham dan berhak menerima janji Allah. Galatia 3 ayat 29. Sai burju ma ho asi las amate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan na saleleng-lelengna. Parangehon ma hata na niguruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Amanta i, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma ho maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma ho patupahon nasa na denggan. Amen. Tadi kan sebetulnya aku ya, ke motor ini. Hata sipaingot di si Bernardo Adiputra Sinaga. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Efesus 2 ayat 8. Sai burju ma ho asi las amate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan na saleleng-lelengna. Parangehon ma hata na niguruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Owen Teslon Silalahi. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Filipi 4 ayat 13. Sai burju ma horas ni rasa mate, dung i lehon ma tu ho tumpal hangoluan na saleleng ni lelengna. Parangehon ma hata na niguruhon i, ai i do hangoluanna. Amin. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Amanta i, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Rohit Martin Siburian. Karena setiap orang yang meminta menerima, dan setiap orang yang mencari mendapat, dan setiap orang yang mengetuk, baginya pintu akan dibukakan. Matius 7 ayat 8. Sai burju ma horas ni rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan na saleleng ni lelengna. Parangehon ma hata na niguruhon i, ai i do hangoluanna. Amen. Hata sipaingot di si Prando Nainggolan. Beritakanlah firman siap sedia, baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah. Tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. 2 Timotius 4 ayat 2. Sai burju ma horas ni rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan saleleng ni lelengna. Parangehon ma hata na niguruhon i, ai i do hangoluanna. Amen. Jalo hamu ma pasupasu na sian Debata Amanta i, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Batak terbaik. Sama, yaitu kepada Hana boru Manurung. Tadi dulu dengan saya. Kemudian juara terrajin yang tidak pernah absensi, ampun, langsung bisa terhitung hadiah dong. Yaitu, atau mau masih mereka kau? Ya, jadi kepada kalian ini jangan lihat jumlahnya, tetapi lihatlah amplopnya. Amplopnya ada logonya soalnya. Itu marga. Nah, apalagi itu, saya hitung-hitung ini memang berat ini. Nah, apalagi sarupa do dosna tu persiapan baru, hanya modal tiket pulang pergi Siantar Parapat. Dan ini juga juara dua, ya, beda tipis, ya. Ya, ini juga hanya tiket pulang pergi Siantar Tiga Dolok. Ya, ini juga sama, juara tiga ini tiket pulang pergi Ndang marmobil muse, markareta do. Nah, Siantar Simpang Dua. Ala tong do halak na juara songon ate. Untuk juara kategori aksara, pasahat hami ma tu Ya, sama kata. Ini hanya, Pak, duduk di tengah, las do dua, las do, las do sude ate. Seujung-ujung ma lawan ate. Sude, halak na sia. Yang mana juara? On kategori terrajin. Jadi memang benar do, ndang perlu gomot. Kadang sian HKBP, sian pandita ni HKBP masih secara khusus. Sian pandita Parhusip ma on. Agak balga do. Jadi anak na sekolah, sekolah pandita, ia on tiket pulang pergi Siantar kantor pusat Tarutung, laho mendaftar. Untuk mengajari. Alani i, parjolo tu hamu ma saluhut angka anggingku dohot ibotongku parguru malua. Nunga dijalo hamu sadari on hata sipasingot, jala nunga naposo hamu tardok, ndang be dakdanak. Alani i, ala naung tardok do hamu naposo sian kepengurusan remaja Naposobulung HKBP Rogate, hujangkon hami ma hamu gabe naposo HKBP Rogate tu tingki na naeng ro di angka ulaon ni remaja naposo HKBP Rogate, dohot ma hamu na sia, ndang tinggal nanggo sada di angka ulaon markoor dohot angka ulaon na asing, ulaon ni remaja naposo, dohot ma hamu saluhutna. Las do rohanami, tamba ma bilangan ni remaja Naposobulung tu tingki na naeng ro markoor jala mangulahon angka ulaon pangkobasion mangurupi di tongatonga ni huria on. Las ma rohanta manjangkon saluhutna amang inang, tarlumobi na di Rogate, tadukung ma nasida tarlumobi di haposoon nasida on, asa marhite parpunguan dohot angka pelayanan nasida di tongatonga ni huria on, marsangap ma Debata jala dohot ma hita marlas ni roha. Songon i ma hata panjangkononnami, mauliate ma, hupasahat hami ma tu amang pandita. Laho manutup parmingguonta, marende ma hita. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana di ho. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondimu.